Tsawra ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law. 2025 ning February shata 11 maga lata 14 Janlai shana shiga ni hpe ngai Nhkum Ja Seng kaw nna hti shana tang madun sa wa na re. Manmaw kata Myen hpyen gumshan dap hte KIA pawng hpawm hpyen hpung ni matut manoi gasat gala majan laja nga ding yang re. Dai ni February shata 11 ya shani hta mung Myen hpyen gumshan maga na nbungli bawm, rocket ni hte laja lana wa gap gasat garum ai lapran KIA pawng hpawm hpyen hpung ni gaw Myen hpyen gumshan dap nkau hpe lu zing madu la ai lam mung nga ai re lam shawng lam lit nga ai salang ni tsun ai kaw na chye lu ai. Ya ten, Manmaw kaw majan laja lana byin nga ai majaw, Myen hpyen gumshan dap gaw mung shawa nga mare kahtawng hkan hkrum mara nbungli bawm hte gap gasat ai lam mung tingnyang galaw nga ai majaw, mung mare masha hkrit tsang nga ma ai lam shi sawk Mai Ja Yang Salum shiga jaw da ai re. Myitkyina ginra Lamung Zup mare kata Myen hpyen gumshan dap ni kawn hpyen n-gun htu jat wa ai rai nna, mare kata hpyen lahkawn shamu shamawt ai lam ni mung laja lana galaw nga ai re lam ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Mare kata mung shawa ni a dum nta hkan shang nga ai rai nna, hpyen n-gun sa lam hku htu jat nga ai re. Yi sun hkauna sa lam braw hkan shara la let lai wa lai sa galaw ai mung shawa ni hpe mung laja lana sawk jep nga ai re lam ginra masha langai shana wa ai kawn chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap kawn ya ten mara kata mung shawa ni hpe sawk san jep rim woi ai lam ni galaw ding yang rai nga ai rai nna, mare kata shana yup tung lam maw hkan shara la nhtawm hpyen lahkawn ai lam ni galaw nga ai majaw, ginra masha ni grai sadi maja let sha hkawm sa nga ra ai re lam, ginra masha ni shana wa ai hpe shi sawk Hpraw Mai shiga jaw da ai re. Pangwa myu kata hte makau grup yin mare kahtawng ni hkan asuya magam gun ni hte mung shawa ni ta gindun let san seng san pan lam, bungli dingyang galaw nga ai lam seng ang ai up hkang salang ni tsun ai kawn chye lu ai. February shata 10 ya shani hta mung Pangwa gaiwang kata na, Htang Yin Hku mare hpe asuya magam gun ni, mungchying mung shawa ramma ni shang lawm let mare san seng san pan lam maza mala jasan ai lam, lam ka-ang platform ntsa na, ginsum ni hpe la jaseng kau ai magam bungli ni galaw sai re hpe chye lu ai. Pangwa myu kata hta gaw municipal magam gun ni hku nna mung, maza htaw mawdaw hte shani shagu jahpawt kalang, shana kalang, maza mala htaw kabai kau ai lam galaw nga ai sha n-ga, Htang Yin Hku mare kata hta gaw laban bat mi hta lahkawng lang, san seng san pan lam galaw nga ai re nga nna, seng ang ai up hkang salang langai tsun ai. Wa muklum kata kaw gaw shani shagu rai nga, shani shagu galaw ai, dai Ledung Htu mawdaw kaw na, lani mi gaw hkawng lang amai hta, maza hta htaw, mare shinggan de htaw shale ai lam galaw nga ai. Hte mung shawa hte rai na, ndai san seng lam n ngut dingsa galaw na hku dai hku masing jahkrat da ai. Ndai ngut ai hpang gaw, bat mi hta hkawng lang, mawdaw hte maza hkan lahkawn na htaw, mare shinggan de htaw shale kau na hku dai hku hkyen nga ga ai. Pangwa myu hte makau grup yin mare ni hkan, san seng tsawm htap ai hte rawt jat galu kaba wa na matu yaw shada let ya na zawn, myu mare kata san seng san pan lam hpe matut n di, n-gun dat, woi awn galaw nga ai re lam, seng ang ai up hkang salang ni tsun ai hpe shi sawk Lang Yaw Ayung tang madun da ai. Mugawng ginra kata SNA Pyithu Sit hpyen hpung ni kawn, hpyen shamu shamawt lam, hpyen lahkawn ai lam ni dingyang laja lana galaw nga ai re nga nna ginra masha ni shana wa ai kawn chye lu ai. Ya ten, mare kata, mung shawa ni a u, wa, yam nga ni hpe, kam ai hku, kam mara sat sha ai lam, mung shawa ni a dum nta hkan, shang nhtawm, nta langai na marai langai mi hpyen la galaw nan galaw ra ai ngu, ga baw hte shang rim lahkawn ai lam ni mung, laja lana ladu lai galaw nga ai re nga nna, dai ginra na mung shawa langai shana wa ai kawn chye lu ai. Myen hpyen gumshan dap kawn, Jinghpaw shara, nkau hkan phone line, internet line pat kau ya ai majaw, mung shawa ni shada da ginra hte ginra matut mahkai galaw ai lam hta yak hkak nga ai ten, Pyithu Sit hpyen hpung ni kawn hkrum mara, kam ai hku shang chyinglau nga ai re lam, ginra masha ni shana wa ai hpe shi sawk hprawm ai shiga jaw da ai re. Laiza TV hpe n-gun jaw nga ai nu wa majing sha ni yawng ngwi pyaw hkam kaja nga mi ga law.